Jotono lamsukuti sahain hayani YouTube channel hingke sal kedeng marokmo belakino viral engjak sekango viral engmani sopon hero mungui koroksa train lama baijak hingke o train ni borokno banchirina bagui bwsajak bai kwnui borok ayangti sulai tolaimani phiaba train ni lama baijak wngui borok borok rokno banchirinani bagui train rokno borok je chaitok mansak chaitok laika tei amo hai keno borok birman kotorni banchiriui bo ri amo hai keno borok birman kotorni banchiriui bo rika hingke omo belai kheno pinjagui thaka tei chini haste o simiya kumuni haste rogo bo bebangno pirjagui thangmani ulo kheno bono chakri kotor rijaka montri okra rok miliui salaiui kubuk kwrui jaba nogo bosimi no khoroksa tei bwsajuk bwsla khoroktam tei bihik masa tongo tei bini buma o bihikni buma ta bwkrajak hingke borok amsuk tonglaimani ulo hingke khlainai hingke bosimi no mwkhwtwng thaikwtwng phalui train lamao haikeno gurugui chalai tongjago hingke lukurok bo borokno montri okra rok khairokjagui borokno chakri yafa rijaka tei bwsajuk songno bo porani sujog bo khlai rijaka hostel o dakha jotono no hingke kahama school no boti bo khlaijaka boti khlaimani ulo hingke no o sopon debar mani bank account no bo rang rijak khana kisa misa tei bini logi o train no banchirin thani bini bwsajuk tongnai bo tongo aboni bank account no bo rang rikha hinui news o khnaka hingke rimani bo ulo chakri manmani ulo bo kha siui tongliya daily no din sal faike no chuak nongui berai o tongo amo haike no nogo phaiui bo bini dol rok no tubui chuak nongo din phaio sal phaio haike no chuak kefek ma wngui tongo tei bini a chakri manma bo thik mote thangya tei thangya se hinui mano pura thangsukliya po hingke haike no chuak nongui bini je bank o rang tongsak jotono swbai baikha tei nogo dol rok tubui daily no chuak nongui golok wnglai tolaio chuak nongui daily no ligi lagai wngjak o sopon debar mungui hero khoroksa hingke bwsajuk ni account no bo je rang dai rijakmani omo bo beba swbai baikha hinui saimangkha koktomani bisingtui aboni ulo kheno bo truk thaiya wngna chengkha aboni ulo kheno bo truk rang sobaina chengkha tei chakri rogo bo thangya bai bini bwsajuk rok bo khoroksa pono poribai liya tei samung khainani chengkha bwsajuk okra hingke tei buma bo hingke buma bwsajuk okra khlaimani ulo bo tei khoroksa bwsajuk tongo kusu bini logi je o train lama o banchirinai bo samung khlainani chengkha tamni hingke borok samung khlaya hingke masaya jodi samungo thangya phano tongkha hingke norok thangdi samungo tangui thangya hinui se kutugu hinui khnak tei porina nangya samung khlai jadi rok hinui kutukpu tei bwsajuk songba cherai ba porna muchungjak laio abagui kabui bufa no sana thangkha hingke bufa omo hai hinui kutugu thangdi norok thui thangdi poriya nongno poririya hinui amo haike kutugui hindohoro hingke phiaba borok o bwrui okra thuina bo thangmani bwrui okra bai kusu hingke thuina thangmani no borok afuru uansugui teisa kifil phailaika phaimalo ulo kheno amo hai sajak hingke no bwkha dukho nangui teisa thuinani uchungjak laio hingke haino hai teisa buma bai amo hai wngma chaya atei hinui okra rok bai sajagui teisa bwkha no thamogui borok teisa tonglaijao amsuk kosto khe hingke chakri manmani ulo bo tongna rwngliya bwsabwtui no kosto khe tonika tei daily no salbrum no chuak nongui bihik bwsa no buu bihik no bo tei bihik no simiya bwsajuk bwsla no bo satok pitok yakti sao samungo thangya hingke buui rohoro thangdi hinui hingke lukurok norok borok no chubano muchungkhe please chubajadi angkhe belai kheno khairokka phiaba ani yago tabo samung bo kwrui pori tongjama bai angbo chubaimaiya bagui ang jephuru chubaimannai afuru borok no simiya aboni borok no bo chubanai hingke norok je mantui norok chubalaidi angbo ani buma buphani saka je mantui chubalainai hingke norok bo chubalaidi ani yangtui chubaya phano ang tori glak tamni hingke ang thokogui chanai borok boya norok news naima jagao bongni bank ni tei log rijak na hingke aro thangui norok chubai mano hingke hambai jotono no paithak jora nai tongma bagui।